Aku ni sir dengan Nanda. Nanda yang mano? Kamu tahu dak sama Nanda? Nanda yang di balai 45 ni bukan? Apa yang tukang cilok di Simpur? Nah, itulah. Oh, itulah. Nanda, namanya Nanda Dadidut. Solusi sekarang, nah, cewek tuh hobi lanang berseragam. Pakai duit aku nak beli di Cinde. Jadi polisi gadungan apa ya? Jadi intel. Intel, intel. Masa depan aku suram. Kakak ni. Oh, kau ngomong ke masa depan. Kau dak tahu, Dek. Kakak ni sekarang lah begawe. Apa dia? Polisi, polisi. Polisi. Iya. Dinas di mana? Tahu, Kak. Leting berapa? Leting dak tahu aku, Kak, kalau leting-leting. Nah, mati aku. Beres kau ni rupanya. Weh, kau melok aku dulu. Kemana, Kak? Bareng, bareng. Gara-gara ide kamu ni lah, nah, tebuang nen aku. Tangkep polisi aku. Kamu berdua, melok juga. Udah, Kak, udah, Kak. Titip bakal kami, Kak. Oh, iya, iya. Oke, Kak Eri. Oke. Makasih, Kak Eri. Kak Eri, titip kami, Kak Eri. Wuh. Mantap, Kak Eri.